N naata le de, n naata le. Tiɲaaroo keta le. Tiɲaaroo keta le. Alhaji Mohamed, n ko i ye ko ɲiŋ tiɲaaroo miŋ bee be keriŋ ɲiŋ Gambia bankoo kaŋ, ŋa Yaya Jammeh le blame aniŋ President Adama Barrow. Mun ne keta? Ana uniform bi? Blue. Ak lan? Ash. Ash. N na brother, ite ko muŋ ne mu saayiŋ jamaani dindiŋolu la problemoo ti, aniŋ saayiŋ jamaani presidentolu la problemoo ti? N ko i ye tooɲaa, tooɲaa, bii la n sonta. I sonta muŋ ne la? I ko mansa wo mansa niŋ a jamaanoo, anduŋ niŋ a jamaanoo be keriŋ dindiŋolu ka wuluu. Wolu niŋ a jikoo ka lafi muluŋ na le. Haa. Baawo i sonta wo kumakaŋo la, anduŋ fanaŋ n ɲanta soŋ na le fanaŋ ko Adama Barrow aniŋ Yaya Jammeh, feŋ maŋ i fata. N maŋ muluya, n na background maŋ ke kiliŋ ti, n na miira ɲaa maŋ ke kiliŋ ti, n na jeeri ɲaa maŋ ke kiliŋ ti. Aŋ de waay de. Yaya Jammeh jamaanoo, hani ɲankumoolu be siroo cross la, i buka koronto. Saayiŋ, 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 a be koyi la le. Astagfirullah. Ali ŋa ɲiŋ studentoo ɲininkaa, muŋ ne ate la problemoo ti. Tanka yaa ngi si sa graduation bi, yow rekk yaa ñu mën a génne si problème bi. Mooy ban noonu? How many hours make 2 days? How many hours make 2 days? Maam Jaara, dégg nga bu baax. Maam Jaara, bul laal sa boppa, answer question bi rek. 47. Ɲiŋ bankoo be siiriŋ timing bomoo le kaŋ. N na brother, ite ye a miira president jamaalu la jamaani dindiŋo mu ɲiŋ ti? Adama Barrow jamaanoo dindiŋo le ɲolu ti. Wallahi, haasidiyaa niŋ naafikiyaa wo le be i to. No, Mister President, a domaŋ domaŋ rek, because nte a koyita nte la le ko Yaya Jammeh la jamaani dindiŋo le ɲiŋ ti, a naata graduate ite la jamaanoo kono. So, problemoo miŋ bi jee saayiŋ, n be a solve la noo. 1 plus 1 doolu faŋo be jee, i maŋ a loŋ. N na brother, i be Ala ye. Trust me, n na moo le mu ti, you know. Astagfirullah. So ite ye a miira Yaya Jammeh la jamaani dindiŋolu duŋ? I intelligenta, i smarta, i feereta. Bari saayiŋ dindiŋolu miŋ wuluuta Adama Barrow la jamaanoo kono duŋ? Adama Barrow la jamaanoo dindiŋolu. Ndax atolu baloo faata le nak ma. Mun ne keta? Kuu kiliŋ be siyaa la ali kono nak. Wo le mu muŋ ti? Faniyaa fo. Hani saayiŋ continue rek. Wuliyaa fo. Tooleeyaa. Wallahi, haasidiyaa niŋ naafikiyaa wo le be i to. No, Mister President, a bula ɲiŋ boy ye continue rek. Ka moolu muta, ka moolu ɲaalu teyi. N bee be i lamoyi kaŋ ne. Kamasaroo, bandiyaa, suuɲaaroo. Normal, sorry nak. Waaye ɲiŋ 2016 doo keli korosi rek. I te feŋ loŋ na. Muŋ ne ye a tinna i ko i te feŋ loŋ na, because nte bataata ɲininkaaroo niŋ jaabiroo la le. Ŋa kumakaŋo bee tu i buloo kono. Saayiŋ ite continue rek. Niŋ moo maŋ feeroo ke noo, i ye dindiŋolu muta, i ye takiyaa ke, i ye i karandi, i ye i tilindi siloo la. Adama Barrow kuuraŋo si i bee sawuŋ, dindiŋolu si a bee ke siinoo ti. Taa school, i be n dookeelu je la, i be siiriŋ classolu kono, i be jinkoo la, i be kirindi la. I be faniyaa fo la like shit, because they believe ko faniyaa fo is good. Yaya Jammeh jamaanoo dindiŋo, ali i juubee de, dindiŋ koleŋ baalu. Yaya Jammeh jamaanoo dindiŋo, wolu kuŋolu jaata le, boy. I feereta, boy. A juubee, haafoo bee naata back way. Juubee rek, i juubee, i juubee, i juubee, i juubee. Okay, niŋ i lafita ka kontaani ka je le ka karaŋ at the same spot. Fams J la linkoo busa, I'm telling you. YouTube be m buloo kono le aniŋ TikTok. I'm telling you. Don't forget to subscribe, comment, like and share. Fams J, ndoge, happiness o jurumaŋ kaŋ.